Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu atu halo mós selesaun ba jogadór sira husi munisípiu bainhira ba tuir kompetisaun iha rai-liur. Liuhusi intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Anacleto Freitas sujere, wainhira atu lori jogadór sira ba rai-liur, tenke liuhusi selesaun ida ke di'ak no kualidade. Nia mós rekomenda ba ministériu relevante, labele lori de'it maka jogadór sira husi nasionál, maibé presiza halo selesaun mós ba jogadór sira husi munisípiu, tanba sira barak husi suku, no munisípiu iha kualidade di'ak. Ne'ebé maka bele reprezenta Timor atu ba rai-liur, karik bele ita halo seleksi ba munisípiu sira ne'ebé maka iha ne'e, ita seleksi ema mak bele lori sira di'ak. Se lae foin daudaun hatudu, foin daudaun iha be joga ida ne'ebé mak hotu Xanana Cup ne'ebé, Xanana Cup ne'ebé mak foin akontese ne'e, ema klube, ema mai husi suku aldeia sira mak manán fali ita-nia jogadór sira nasionál. I jogadór sira-ne'e lakon hotu fali ho sira. Foin daudaun kalu ha'u hanoin Piala Xanana Cup ne'e, Baucau Viqueque mak tama finál. Laisur Lai ho Warikoa ne'e mak tama finál, ne'e sinál ida hatudu. Jogadór Dili ne'e, ha'u hanoin la iha karik. Ne'ebé karik bele ita hakarak lori jogadór sira-ne'e ba liur, tenke liuhusi seleksi mak ne'e bele, para bele hatudu kualidade ida ne'ebé mak di'ak, jogadór ida ne'ebé mak di'ak, para depois bele ita mós hatudu, dehan Timor ne'e mós bele. Se lae hili malu ne'e de'it, hili família de'it, hili malu kolega de'it, ba de'it, ita bá simu maka 11-0. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár sei enkamiña asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi bele toma nota. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.